Ini mah gua yang enak mah, lu mau enak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Roma, assalamualaikum. Dulu lah, dulu emang siapa ini? Apa jadi kau? Emang ini siapa nih? Bunga ngaji Roma Irama sebelum nyanyi yang bisa dulu. Assalamualaikum. Baru assalamualaikum udah enak. Assalamualaikum. Temenan lah. Baru nemuin Roma di Bagel ini nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maupun bapak-bapak, ibu-ibu, inilah hari kita dari Jakarta. Siapa lagi kalau bukan Bunga Haji Roma Irama yang berjudul lagunya Assalamualaikum. Sudah lama baru ketemu lagi, berapa bulan yang lalu. Assalamualaikum. Yang berjudul lagu dangdut. Assalamualaikum. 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 Aduh, gitu. Assalamualaikum mulu, kapan nyanyinya Roma? Menyanyi Roma belum Iya, nyanyi nyanyi, yang dulu nyanyi aja, Bang. Yang berjudul ya, aduh sakit, lagunya dangdut. Iya. Yang pakai belum nyanyi. Belum, kirain Nyawa. udah. Ah. Lihat mata gua bisa yang. Dia mah nggak ngikutin bulu. Ini bocah ngamuk apa gimana? Apa? Ada apakah kiranya di Monas? Bagaimana kesononya ya? Lupa. Baru kali ini bapak-bapak, ibu-ibu, Roma lupa melagu. Roma jangan itu kan ya. Lagu ah. Toyoy banget ah. Iya, lagu ini Roma punya lagu yang pakai lagu ini jaja dah. Yang pakai Assalamualaikum. Yang berjudul lagunya bukan Roma, ini Jaja Menyarja. Yang berjudul lagunya Sabun. Mak, mau dipoto, Mak. Lagunya Sabun Mani. Yang berjudul Aduh Nyai, dengarkanlah cintaku ini yang suci sama Nyai. Aduh, aduh Nyai, aduh Nyai. Lu jangan digundal begitu. Jaja ada yang kayak gitu. Yang bener ngikat kain, Bang. Yang beneran lah lagu Jaja ini. Jaja itu kencang men. Ngikat kain ora bener. Toyoy lu. Ema. Lagu Emma yang enak mah. Ah. Lo nyanyi. Oh, belum. Aduh, iya. Ema. Untuk diajarin emang gua bocah. Tadi salah mulu. Emma, sinaon teh lain Emma. Mantap. Eta sia budak hideung make kaca panon hideung. Emma, ini mah bener Emma, lor mana lor? Nggak enak lagu Emma. Maaf lagu Emma, ora enakan. Ada enakan. Lagunya Sekuntum Mawar Merah. Dangdut. Ah. Sekuntum mawar merah ku berikan padamu di malam ini. Ini kendangnya bagaimana sih? Dangdut, dangdut. Lah saya mah tukang kendang jaipongan, Bang, dangdut mah orang ngerti. Atau ngendang bae lu. Kalau anu kagak mau di calling lagi. Jaipongan saya apa, lagu apa ge? Tetap tetap menanggi pisona. Terbalik, terbalik, terbalik. Di malam ini balik lagi dong. Ya elah, ampun, ampun. Jauh blok. Ya tukang nongol tidur. Ya elah mati apa ki? Aduh, elah mang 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 mang. Kendang udah maju. Sekuntum mawar merah. Tak temen dangdut. Kenongnya nih. Mang mang, kenongnya pakai sekuntum mawar merah. Kayak golek ini. Maksudnya kenongnya pakai. Nih asal kendang sekuntum mawar merah. Tak tunggu dangdut, kenongnya pakai. Iya. Sekuntum mawar merah ku berikan padamu di malam ini. Lah, kayak tukang cucur. Susah mengajarinnya sih. Maksudnya kenongnya apa boleh dipakai kayak tabuh. Nih kenongnya maksudnya jangan dijunjung. Ada sekuntum mawar merah. Kenongnya nih. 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 Tuh. Kentut apa kayak? Apa pegel gua ngajarin aki-aki. Sekuntum mawar merah ku berikan padamu di malam ini. Lah, kayak loceng ini. Susah mendiajarin agak trek aman. Nih, ada kendang tak tahu dugdang, dutung, mleng, dung, mleng, nih ketrekan nih. Nih gampangnya nih. Tuh, nih, goong, ya, goongnya nih. Nih goong, nyuruh gitu sih, diajarin nih. Goongnya nih. Goong. Gila kali ya. Nih, rebabnya ntar asal tak tahu dugdang, dutung, mleng, mleng, cek, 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 dia aja cururur. Nih, rebabnya ngek gitu ya. Nih, asal kena. Susah mendiajarinnya sih. Nih, rebabnya nih. Ada. Nih, ada kendangan tak tunggu tungdang, dutung, mleng, mleng, cek, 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 beok aja cururur. Ngek gitu ya. Sekuntum mawar merah. Rebabnya tarik apa? Ngek gitu. Lah besok. Sekuntum mawar merah. Kayak tak kayak kegencet. Lu pada pulang dah. Jangan nabu dah, susah banget diajarin aja. Maksudnya supaya bener nabunya nih. Susah banget diajarinnya lu. Nabunya kerja kompak nabunya. Lah susah, bukan rese. Nabunya kerja enak. Lah lu mau pada kemana ini? Lah susah lah ya berarti kayak gini siapa yang bayar lu? Susah banget diajarinnya ya. Lah gua memanjat di sini ada di garis ke Longson ini. Tukang kendang agak, aduh, aduh. Susah banget diajarinnya sih ini ya. Aduh, ya, aduh. Susah banget diajarin. Pada kemana sih? Kayak gini, sampai bayar. Susah banget diajarin yang ini pada kemana sih? Sinden sampai nyanyiin gua. Lah diomelin yang punya rumah. Susah banget diajarin ya lu ya. Lah, ini endang dibawain. Balik-balik sih diangkal banget ini. Banget diajarin ini. Aduh, lah. Nyinden kemana ngayapnya ini? Aduh, siapa nyindenin? Lu siapa topeng wae beli wae gini, siapa yang membayar? Suruh balik ya, gua supaya nabungnya enak, lu rada daglok lu. Pada kemana gini? Ya susah mengajarinnya ya. Orang tuh latihan kalau nabuh. Aduh, ya ampun, ampun. Terbiasa kalau gini. Lu jangan kekeringan kayak soal cari ini. Emang udah kurang ajar. Aduh. Aduh, salah tanggal ini gua dong. Aduh. Ampun, ampun. Udah dong ngomel bae lu. Ngomel bae. Aduh, digamparin apa sih ini? Susah banget sinden, kemana tuh larinya ya? Gua mah pengen digendong lu. Gua zaman lu manggil ndek. Ojek, ojek. Apa kemana? Bagus gua jaga ini. Jangkal banget. Nggak tahu ini bocah bocah kayak kutil ini. Naik ojek balik lu bujat lu rada gader lu. Maksudnya gua bisa bayar nabunya enak gitu. Aduh sakit nih. Minta dari mana emang makanan digampar? Lu mau kemana? Udah belakangan masih ngilu kan? Ya elah, panjang sini rungsep sih ya. Ojek, ojek. Ojek mengana sih, Pak? Kemari lagi. Mana sih? Mana karung mula ini? Ayo bocah delapan bae kayak mata maling. Ojek malah lu bejat. Balik-balik kemana? Balik kemana? Siapa yang mau ngongkosin? Mana nangis bocah orang malah dicakar memedi. Apa lagi? Dua kaum ke dua ya. Gibing ya lu. Buah kau berarung ya nala. Tegong gimana? Hari seruntuy mah dipecah dua. Usah sama geledek dulu. Legong baru nemuin goong ayab-ayaban. Cari bang, cari. Baru nemuin buah kaung goong di anehnya di kebun. Buah kaung raruntuyan. Nah di sana noh. Lah sana bang, no bang, cariin bang. Are seruntuy mah dipecah dua. Nah di sini nih. Buah kaung. Lah di mana sih? Ari seruntuy mah. Lah di sono. Buah kaung. Lah di sini nih. No, nah ini nih sial jangkal banget. Bohong ayab-ayaban lu. Naik lu. Nyari tukang Ari kopi. seruntuy mah. Oleh demenan macam sampai Yo, masih terbikin selalu buat uang lebaran Oh, perhitungan kona bae sewadon bandeng seempang. Nah. Lemes bener ini mah. Aduh, elah. Wadon apa beburuk? Aduh, elah. Wadon kayak gini mulu ada dua biji terbiasa penyakitnya. Masya Allah. Gua kayak ngeliat dia iseng, dia yang iseng. Dia, lu, bapak iseng ya. Aku mah takut, aku mah. Deh. Wadon gua ada dari gelodogan mana sini? Ih, aku mah takut pakai deket-deketin aku terus ah. Oh, dekat-dekat gua nanti mangsa gua. Pada kemana sih? Baru tahu dah. Takut kali. Hah? Takut. Ya, salam. Ya. Ngomong apa panjang bener ya. Mati apa lu? Aku takut. Takut siapa? Takut kamu. Ya ampun. Kamu takut aku. Ya. Iya. Kalau kamu takut aku takut siapa? Tahu. Lah dia jadi pusing takut sama siapa? Ya. Pegang kaca apa? Eh, jangankan lu ngeliat muka gua takut, gua sendiri ge iseng. Ngalor, ngalor. Gua habis teguguran. Masya Allah, Orang teguguran. potongan kayak gini keguguran. Iya, gua makan sayur genjer kebanyakan. Itu mah moncor-moncor. Tahu anak gua ijo. Itu mah teberak-berak. Siapa bilang tai sih? Waduh, mukanya pesakem nih. Ini kan buat trik. Emang gua dedek. Mak gua sayang banget kali. Ya iyalah pasti malu sayang, gak mungkin gua Iyalah, mak gua sayang, gua kalau makan ditungguin. Oh Kalau gitu. nambah, Nambah digetok. Bukan sayang itu mah, nasinya orang lagi. Iya. Dah aku mau pulang ah. Hah? Aku mau pulang. Pakai pulang, iseng ya mukanya pakai. Iya. Aku siapa sih? Tetap temenanan. Jadi nanyain aku siapa katanya ge. Iya, mau kemana? Aku mau pulang. Aku Gak tahu. Aku mau pulang. Stres dia. aku kan baru keluar. Siapa yang mau pulang aku? Lah, Ah, Maksud dia teh aku dia bukan aku lu. iya. Aku lu mah aku lu diem-diem ngejedok sini aku dia mau pulang. Nih, aku berdua mau pulang, kamu mau ke Kober. lah kagak jauh dia mau ke Kober. Oh, jadi kamu mau ke Kober? Pusing mikirin orang ini mah. Busut bajunya kayak ini ya. Kayak jalanan anak Iyalah, GP gua nih. mah pemain. Kayak MotoGP nih jalanannya kayak gini. MotoGP Lu tahu noh motor gua. Apa? Yamaha yang selalu kan. Bu, ilah kemarin Kemarin kempes nonton lu ah. Itu mah kenapa aku bego? Motor motor baru ki kenapa aku malah nuntun? Udah kayak anu sarang catur ya. Boleh beli 6. Oh, namanya 6 juta. 6. 600, Ih, 6. 6.000. Nemu. Buluk juga segini bajunya nih. Ya Bang ya. Nah, Nih, buluk nih. Bajunya segini dia. Oh, 50. Ih, segini. 500. Orangnya meleng begitu. Sama tuh. Mendingan gua baju gua nih kaos gua udah dianuin gua. Apa sih? Ngomong epetan epet abang. Anu siapa sih Anu? Biar begini kaos gua diselamatin nih. Selamatin. Emang motor? Iya maksudnya diselamatin. Selamatin apa? Selamatin. Udah lah kalau lo nggak punya baju mah gua ada celana jean. Mau Bang? Mau. Bawahnya. Celana jean. merek Lea kali, merek Lea. Ini yang kecil bawahnya kan dari Levis sama. Jean. Iya dari Levis sama kecil. Yang giginya kayak pisang Ambon. Iya cuma kan ininya nyepret ya mah. Ya salam pisang Ambon. Dia mah ininya rapi bagi kecil ke semua. Ya ampun Jin. Iya, dia mah dari Levis. Jin, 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 bukan pisang ah. Ngeselin ah. Aduh. Aku cinta kamu. Magis. Aku sayang kau. Jiwa raga ku serahkan. Bapak. Kok? Lu nyanyi dangdut apa jipungan sih, Ja? Tahu Neng kalau nyanyi inget bapak. Astagfirullahaladzim. Ah, Maja. Lu inget ya? gua nggak senang banget katain meja. Maja. Oh itu ya. Wah, gua nggak malam-malam dandan kayak tai lu ya. Gila kali lu ya. Nasi buluk. Ngomong arah hidup lu kemana sih lu? Ngapa sih? Ya salam banci kayak tai bau amat lu. Dandanan segala pakai baju merah ini sarang catur. Wa ilaha illallah. Pakai sarung kaki, pakai celana anjing. Yang mana? Itu. Ya salam. Ya ampun, makanya kalau nggak kenal celana legging ke masjid, Apa urusan legging sama masjid? Nyolong sendal. Wah, lu masih tuh. Ini mah legging, bukan anjing. Yang kecil bawahnya nih, melar tarik begitu. Iya legging. Gede sininya. Ya ampun, bukan anjing. Cakep dem ini tuh. Ya legging. Ini orang ada karetnya dem ini. Legging beluk. Legging beluk. Suara siapa sih, Jak? Ah, Suara siapa sih? Tangerang dadah. Ada jadiannya ya? Dadah. Gua kesini bawa sepeda. Siapa bawa sepeda? Itu kalau orang Tangerang, gua kesini bawa sepeda. Sepedanya panjang banget, sepeda. Jadi apa sih lu, Jak? Hah? Jadi apa sih itu? Tahu, gua mah emang nyari duit begini. Ngempanin anak bini gua supaya bisa pada berak. Biar bisa pada makan. Salah lu. Lah lu yang salah. Lah makan mulu kalau nggak berak mati. Oh gitu ya? Iya. Makanya biar bisa pada berak ya? Hah? Biar bisa pada berak ya? Bego lu. Apa? Makan. Berak weh. Lah kalau berak mulu nggak ada yang dimakan, apa yang mau diberakin? Ganti PA lu. Emang lu baru engoh lu, gua PA. Emang tadiannya? Nah, dari kecil gue emang udah PA. Lu jangan sombong, PA baru. Gua yang udah senior gue nggak sombong. Oh, berarti orang PA ada seniornya ya? Enakan jadi orang PA. Emang Orang apa? PA mah ada rumah nggak dikunci, gua masuk. Terus? Ada nasi gua makan, nggak bakal diomelin, antepin dia mah PA. Kalau orang bener malah disangka maling. Siapa no? Wajah. PA. Antepin dia mah. Di dalam, antepin. Lu orang Ntar PA udah ini ya? kenyang dia keluar. Iya. Coba kalau lu yang bener, lu digodikin lu. Jadi aja, besok kalau PA ngajak-ngajak dia ya. Lu mau orang PA? Lah enak jadi orang Ya PA. salam, jangan jadi orang PA, mendingan mati. Taruh hidup PA. Orang PA suruh mati. Iya. Enakan mati, mati mah pagi-pagi dipandiin adem. Rambut lu ada apa ini, Jak? Rambut gua dua ya. Yang ini ada apa ini, Jak? Cuman rambutnya dia, rambutnya satu ongkol, dua ongkol. Gua dandan di pohon pisang digulung nyamuk, gua pakai double. Bang, bang. Kali di mana kali kali? Buang bangkai ayam nih. Jangan gitu. Rambut itu hasilnya banyak. Tetangga gua udah pada berangkat haji. Semuanya. Gua juga kemarin disuruh sama emak gua, sama bini gua, mertua gua, gua disuruh pergi. Oh, pergi haji. Tahu pakaian gua dibuntelin. Ya. Muka lu yang mana, Jak? Muka lu, Jak? Ya, dasar orang hitam. Lu pernah apa sih sama tai kebo? Saudara sama tai sapi mah, Jak. Ket, malah kayak Upin Ipin. Bukan Upin Ipin, gue mau udah jadi si Jarwo. Duduk si Jarwo. Ya lagian lu rambut gua susah payah, gua. Bau yang ini mah nih. Emang bau? Lah emang bau? Emang bau? Lah emang bau? Emang bau? Lah emang bau? Berarti kagak wangi, Jak? Wangi dari mana? Kalau gua rendam di empang ikan seempang mati. Oh, turunan posbit berarti ya? Pakai rambut. Lu Enak. lu pakai minyak apa sih lu? Hah? Lu pakai minyak apa sih? Minyak Sahara. Tuh, Bau bakaran karet. Lu minyak Sahara bu bakaran karet. Rambut. Diam. Rambut tuh cuma ada 5 lembar di atas. Ini ki baru nyangkok. 5 lembar nyangkok iya ya. Iya. Ini anak gua yang bontot kerajinan. Kenapa? Gua lagi tidur uban gua dicabutin. Oh, jadi Yang keterusan. putih dicabut, yang hitam dicabut. Jadi begini. Malah licin banget, udah kayak lapangan kutu. Mana sono no. Kutu Pakai dari rambut, diam, lapangan. dijedok. Sono no no. Oh no, lurus, lurus, lurus sono no. Gua ini temen lu apa anak tiri sih lu? Pakai rambut. Lah gua disiksa gini hari. Sewot, guys. Aduh Gusti abdi ampun dang taingan nasib diri iya. Kenapa, Jak? Belum. Hah? Lontong lu udah berapa hari sih lu? Nggak basi, bau banget. Ah, lu jadi PA, ntar lontong basi dihisap. Rambut. Diam, diam. Lu sono, lu sono. Iya. Sono no. Diam. Lembang, lembang, lembang. Lah mikir jangan dimatiin apa lo? Samber gledek lo. Lah kalau hidup kan nggak sakit. Kalau mati, Lah sakit, aduh, ala neng enjon. Enjon orang mana sih, Ya? Itu yang jalannya begini. Enjon, enjon. Kayak tukang gong. Jalannya begini nih. Tapi dia kalau ngomong anak saya anteng banget. Diam, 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 Anak saya digendong sama dia diem kan. Seneng lu digendong sama tukang gong, lu diem aja enak kayak naik odong-odong deh. Emang odong-odong jalan begitu ya? Mana, mana, mana? Pakai rambut. Iya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah, sakit banget. La ilaha illallah, sakit banget. Aduh. Ngapa sih? Lu udah kayak numbuk uli. Pusat malah kawatan otot. Iya. Aduh, malah neng endaya. Sini. Lu ilaha illallah. Terbalik, Mak ya. Kan gua makanya di kaki, di pala bukannya di Iya, kaki. di pala gini, bukannya begini, ikatannya di belakang. Sambil ledek, karet bego. Mana depannya ada kancingnya. Aduh, ala neng uyang. Puyeng apa sih, Ja? Uyang. Puyeng. Hah? Puyeng. Kan gua mah cadel. Jadinya? Uyang. Balik, balik. Udah kayak iklan anggur kolesom. Amit apa? Anjay, anjay. Roma nih ceritanya. Roma. Roma. Rom. Rom. Rombeng. Roma. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Keramat Keramat. Tunggak. Ini lu keramat tunggak. Saya akan membawakan sebuah lagu Keramat. Keramat. Yo beramai-ramai bersama-sama kita maling entok. Yo, kita bernyanyi. Oh, bukan maling. Oke. Hai orang-orang. Hai manusia. Emang manusia bukan orang. Bodoh deh, bodoh. Hormati malu. Hormati ibumu. Emang ibu bukan emak. Yang memberanakin. Yang melahirkan. Emang lahir bukan beranak. Adil nih. Yang ngegedein lu. Yang membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susu banci. Emang banci ada air susunya, Ja? Tahu gagu bisa. Emang banci ada susunya? Si bego, atap jangan ditaruh ke mic ya tuh. Nggak boleh ya? Nggak boleh. Didengarnya nggak baik. Nggak baik. Makanya gua keluarin ge nggak baik. Bentar dikeluarin? Iya, nggak baik. Kalau nggak dikeluarin? Lah, itu penyakit. Nggak baik ya? Iya. Buset. Udah kayak Solin Popeye lu. Solin, Solin, Solin. Solin, Solin. Hah? Apaan sih? Solin, Solin. Solin Popeye, oke? Lah emang si Solin ada si Popeye-nya? Ada, si Popeye sama si Solin lagi pada berantem. Ya, biarin, gua memang arah cantik, gua memang arah jelek. Iya, udah bagian rumah. Lo kalau dandan begini, bini lo tahu ya? Enggak. Kalau tahu? Lah tahu, gua digebrakin sapu. Nah, begitu dia pantas ya. Iya. Jadi apa sih lo? Hah? Jadi apa sih? Jadi orang gila. Iya, pantas, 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 pantas. Oke. Ya Bu, ini laki saya yang baru. Siapa? Saya mencari laki emang ogah yang ganteng. Pengennya? Mendingan yang jelek. Emang kalau yang ganteng? Kalau yang ganteng mah, kalau ngeliat biduan laki gue yang pertama matanya udah nggak ada hitamnya, putih semua. Begitu ya? Selingkuh mulu ya? Iya, kalau kita nyari laki yang ganteng mah kita 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun kemudian tua pasti jelek. Jelek. Kalau Kaget ya? Yang kayak lu makan sendiri. Dari masih kecil, apa udah gede kayak gini, nggak ngerasain ganteng. Jadi enak, ntar ketuainnya orang kaget lagi ya. Oh gitu ya. Iya, punya laki dia mah ini kita taruh di kebun kayak anjing nggak doyan. Ya kagak, saya mau doyan sama gua tuh anjing. Kemarin habis gigit gua anjing kelenger. Iya, mendingan mati. Lu matiin lu mah gampang. Diapain? Tidur tengkurap, gua aruhin nasi. Terus? Lantaran dipatolin aja mati lu. Apung ya. Pantes Udah kayak orang itu kuman. mati dipatolin ayam. Pantes buat orang buluk mati dipatolin ayam. Iya. Nyanyi. Lah, hah? Bisa nyanyi lu? Lah iya, masa gua mau manggul? Emang lu pernah kuli manggul apa? Hah? Lah pernah gua kuli manggul. Di mana? Pasar Bantar Gebang. Manggul Gua apa? Jati Asih. Manggul apa? Jengkol. Jengkol. Wah, 10, 30 kilo, 40 kilo, 80 kilo gua kuat. Kuat? Iya, gua manggul di pasar Bantar Gebang. Kalau orang manggul kan nggak nengok kiri, nengok kanan. Nunduk. Begini, Bene. Iya. Lah gua manggul di pasar Bantar Gebang, karung gua taruh, gua ada di Bandung. Coba aja lu pikir. Lu manggulnya di mana, Jak? Hah? Manggulnya di mana? Di pasar Bantar Gebang. Manggul jengkol? Iya. Pas ditaruh? Ada di Bandung. Itu lu lihat mana lu, Jak? Nggak tahu, gua kayak sadar tuh. Lu jalan tuh lu kemanain itu? Iya. Yang pas gua manggul itu mah manggul pete. Manggul pete? Iya, pas gua taruh, itu karung ada di Mekah. Laut lu jalan mana tuh? Iya. Oke, nyanyi. Hah? Nyanyi, bisa nyanyi. Lah bisa nyanyi, gua mah di sini punya pacar gua banyak banget. Gila kah? RT bolot ada. Pacar lu? Lah, mah. Tuh, Bob RT bolot yang pernah perkosa gua belum dibayar dia kan? Enggak. Bego. Ntar kalau diomelin bininya lu. Bob RT Nalin. Bob RT Jakar no. Jakar. Bob RT Jakar mah sama gua bukan orang lain. Ih, lo kah? Lah gua mah kalau diusut-usut masih ada baunya. Bau saudara ya? Dengerin apa gua ngomong? Apa? Bob RT Jakar sama gua bukannya orang lain. Iya. Gua kalau diusut-usut masih ada baunya. Iya, bau saudara, Jak. Tahu gini hari gua diusut bau apaan? Udah bau curug kali, Jak. Iya. Kalau Oke. lu bisa nyanyi nih. Hah? Lu bisa nyanyi? Iya. Lu gua jadiin artis, gua yang jadi MC, oke? Siapa? Gua MC. Oh MC, MC hitam amat lu. Oh, lu orangnya saya pengen bersih baik. Ayo oke. Lu dandan di belakang. Di mana? Di belakang. Oh di sana. Panggil ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, para bapak-bapak, ibu-ibu, kesempatan pada malam hari ini kita kedatangan artis ibu kota Jakarta. Yo, kita panggilkan ini dia. Yo, siapakah dia? Yo, yo, kita panggilkan dia. Yo, siapakah dia? Yo, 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 siapa tadi lo? Lo, siapa lo? Yang mana sih? Lo. Ya salam bulu. Ngapa sih? Bego dicangkok. Buahnya gede-gede, Ja. Udah lama lu jadi MC. Baru 2 tahun. Pernah muka lu ditimpuk sama batu? Gosok jadiin batu cincin, cakep, Ja. Ya lu mah apa jadi gosok? Kawan tai kambing ngatain black opal. Badar Mekah. Ya, badar Mekah dari mana? Gue pencet pecah. Untung rajin mencetin tai kambing. Tulis. Kapan tadi gue tulis, kita kan ngobrol bareng sono no. Iya. Belakang, Heeh. bareng ngopi. Heeh. Kono gue nanya nama lu, gue tulis. Iya, di tangan mana? Terus? Cuman ngulik. Iya. Dipakai cebok. Hilang. Nama gua? Lah gua apes amat nama gua hilangnya di pantat. Iya. Moza. Oh, mau jatis. Mau jatuh. Terus? Mau jair. Oke. Hah? Stres artis gini ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik para bapak-bapak, ibu-ibu, kita akan dari ibu kota Jakarta. Yuk, kita panggilan. Ini dia. Yuk. Maja. Jelek banget lu. Kenapa? Artis namanya Maja. Nama gue cekak. Emang apa, Ja? Panjangin apa lu? Panjangin. Iya. Oke, balik kepada bapak-bapak, ibu-ibu, kita akan dari ibu kota Jakarta. Yuk, kita panggilan. Ini dia. Oke. Maju. Ya. Jangan naik motor di kampung, banyak banget soang. Emang apa? Soang kalau jalan ada motor nggak kenal. Nggak kenal motor? Lu tahu, gue heran kalau soang kenal motor, malah lu nggak kebagian ngeridit. Iya, iya. Adil banci nih. Oke. Baik para bapak-bapak, ibu-ibu, kita akan dari ibu kota Jakarta. Yuk, kita panggilkan. Ini dia. Mojo. Joeti. Lu manggil artis apa petinju? Protes mulu. Lah, lo kayak manggil petinju, lu marah mulu kayak Persija lu. Ibu Persija marah mulu. Iya, bohong. Apaan gua pemainnya? Lah pemain-pemain Persija emang kagak ada botak tangannya doang ya. Botak kan pinter. Emang kalau Lah, orang botak orang botak tuh depannya tuh orang pinter. Oh, Sarjana. orang botak pinter ya. Itu baru depannya. Kalau- Lah kan gua mah depan belakang. Ciri-ciri orang pinter. Orang gila gua. Lu bisa MC coba gua liatin. Nih, kalau jadi MC mah begini bego. Bagaimana? Kayak Ustadz Maulana. Maulana. Assalamualaikum. Tuh. Ke kiri tuh ya. Kiri tuh. Kanan nih. Kiri. Hah? Kiri, Ja. Assalamualaikum. Ke kiri tuh. Kanan bego. Kiri, PA. Loh. Lu gimana sih? Lah ke kiri. Lah ini gua buat makan. Lah ini gua mau cebok. Lah. Warahmatullahi kiri. Nih, baru kanan nih. Hah? Ini kanan ini. Kiri. Kanan. Kok cebok? Lah gua buat makan, ayo. Wah, salah tempat lu. Salah tempat nih. Pusing nih. Assalamualaikum. Tuh, kiri Kanan. tuh. Kiri. Kanan. Kiri, ya. Lah ini kader di mana sih lo? Kiri mah warahmatullahi. Ini baru kanan nih. Kiri. Kanan. Ya salam kayaknya. Assalamualaikum. Kanan. Kiri. Lah kanan. Kiri, ya. Lah iya. Akur ini ya. Ya akur. Warahmatullahi. Tuh. Kiri. Kanan tuh. Lah akur kapan jatuh? Lalu madep mana sih lo? Madep mari. Ya salam bulu. Apa sih? Beradu belakang. Apa? Bentar perkosa gua mah. Ini lu tukang gendang segala pengen merkosa lu, ya. Tukang gendang belum pernah diperkosa banci. Emang banci bisa perkosa? Buset, banci sedotannya kenceng lo dong. Emang gak sedot dia kering. Ya alhamdulillah enter ya. Lo bulan kelihatan. Iya. Bulan sama rumah lu jauhan mana sih lu? Loh. Lu gila kali ya? Kenapa? Lah jauhan bulan ya no. Rumah lu? Lah iya rumah gua sama bulan jauhan bulan. Lah perasaan gua jauhan rumah lu. Jauhan bulan aja. Lah bulan kelihatan rumah lu mana? Ya ya. Besok mah gua kalau bikin rumah gua gantung di sono Jano. Biar kelihatan. Marah mulu. Alhamdulillah penter. Gua tadi tuh di belakang gua mulut gua ngelumik aja. Oh makanin kacang. Ngelumik gua. Gua belum beli rokok. Gua belum beli rokok. Kalau gua jadi ngemil makanin kacang. Iya. Gua dibeliin rokok jadi ngemil. Nih laki saya rokoknya yang pelatnya kuning. Oh namanya Samsu. Doser. Dong. Nih. Bini saya yang ada kapasnya. Hah? Yang ada kapasnya. Filter. Pocong. Pocong mah kapasnya banyak di mata, di hidung. Emang lu belum kenal pocong lu? Emang lu kenal pocong? Buset, gua mah apal banget pocong. Lah pocong lelaki sama pocong banci lain. Lain. Iya. Kalau pocong lelaki, Gagah dia mah. lompat Dia mah gagah. kalau lompat Kalau pocong banci. banci mah dia mah orang lemah, kayak perempuan kalau Iya. mau lompat dia mah. Berarti ntar lo kalau mati jadi pocong begitu ya? Soalnya dia lagi masa hidupnya dulunya jadi cokek. Cokek? Iya. Lah, lu tahu cokek ya? Hah? Lu kenal cokek? Cokek? Iya cokek. Yang orang Tangerang. Lah itu si Mimin cokek. Miminnya tidur kalau marah mau ditimpa lu. Ya orang usaha mah lu apa kayak nggak apa-apa. Yang penting mah jauhkan larangannya ya. Loh, gua mau digabus sekarang mah alhamdulillah banget. Lagi dulu mah katanya digabusnya orang nggak ada yang pada sholat. Iya orang galak semua. Lu Bapak RT mah udah nggak tahu banget RT bolot mah. Digabus sekarang mah sholat subuh juga udah susah banget masuk ke masjid. Oh, udah saking rapet ya? Masih dikunci. Nah, kali gua ngantri sama jamaah aja. Ya bukan apa-apa kalau masjid nggak dikunci ya kan maling duit amalnya lu. Kalau kata orang sini mah iya, kayak gua malingin duit amal. Oke. Oke. Nyanyi, nyanyi. Oke, nyanyi. Oke. Lu masang anjing-anjing. Kuda-kuda. Hah? Kuda-kuda. Emang kuda kakinya berapa? 4. Anjing? 4. Ya udah pasang anjing. Pasangin monyet. Keluarnya monyetnya. Dan gue ingat banget pasang togel dulu. Gila kan? Gue udah pernah gila togel. Di mana aja? Kalau orang gila togel mah lo ada kuburan baru gini tidurin. Oh, diimpoin. Iya. Iya. Gue waktu itu ada kuburan baru gue tidurin. Jam 12 kuping gue ada yang berisikin. Bagaimana? Katanya kalau pasang togel, Iya. nyari angkanya kalau pengen kena jangan kemana-mana. Kemana aja? Lu kerok belakang emak lu. Belakang emak lu dikerok? Iya, bener emak gue lagi, gue pulang lagi tengkurok, gue kerok. Iya. Wah merah. Merah. Pas keduanya hitam. Hitam. Wah ketiganya putih. Putih. Iya. Nah, terus keluar nomor ya? Tulang emak gue kelihatan. Bukan nomor. Lah orang putih. Ya nomor. Lah tulang budek. Lah lu nggak kenal tulang, kalau yang hitam lu. Cocok. Gua mah apa kayak bisa. Nyanyi. Iya, gua mah Sunda bisa. Sunda bisa. Ah, engko sidah. Engko sidah. Engko bacong. Engko cilong. Siap. Oke. Yang berjudul Ciptaan Almarhum Meggy Jer. Meggy Kom. Meggy Jet. Cinta Noda Keling. Noda hitam. Pen hitam keling. Ah, ora bulu. Oke. Oke. Jangan. Jangan. Kau Lah gua nyanyi ngudu. Itu mah airnya nggak ada, kerannya mampet. Nih, nih. Cinta noda hitam. Buset, sama gede sakit bego. Buset mana dijepit. Aduh, pempes gua bolong. Gua kalau nyanyi ngapa inget mah di masjid ya. Memang apa? Soalnya anak gue yang umur 2 tahun gue udah pinter aja. Oh, ilok ya. Iya. Si Fatimah. Hah? Fatimah? Iya. Udah bisa aja. Oh, jadi mah kalau pagi ajan. Oh, ajan subuh. Enggak, sore ajan. Iya, maghrib. Asal gua kasih duit 2.000 terus ke warung. Bapak bukan ajan untuk jajan. Kan sadar. Ajan. Aduh, perut gua lagi mules kelok. Emang apa? Hah? Emang apa? Tahu tadi juga di belakang katanya ada yang ngajarin Iya. kalau perut mules obatnya obat merah. Obat merah. Iya, habis itu 3 botol. Iya. Pagi sebotol, tengah hari sebotol, sore sebotol. Asal ngencing berak warna merah ge. Waras ya? Aneh. Stres ya, Bang. Iya, di sini kita menghibur Bapak Hajat. Bapak Nisin. Bapak Nisin yang lagi ngerame-ngeramein anaknya. Memang apa, Cak? Maling motor kali. Don. Bego. Demo orang sini lu. Iya, no, yang ada Pertamina-nya. Masih mendingan kompor gas. Ingat banget kita yang berdua ya. Iya. Yang kita duduk begitu. Iya, di yang sono segitu abang saya kembangin. Iya. Yang sambil nangis. Nikah aja. Mati. Oke, kita ngehibur. Hibur. Bapak Hajat. Bapak ya Nisin. Mungkin Bapak Nisin. Ya pada malam hari ini semoga hajatannya ada keberkahan dan Amin. keselamatan. Amin. Ya di sini juga kesenian topeng Mana? Bekasi Ya. Ramajaya Group, Group. besok akan pentas. Bintang tamunya insya Allah Haji Gagap, Gagap, Sule, Sule, Haji Bolot, Haji Mali, Munaroh, Jaki, Oret, Wakwau, Haji Tona. Besok akan pentas di belakang pasar. Oh, pasar Rebo. Palembang. Oh, Bo, pada pergi ya, minta ongkos sama aja nih besok. Tuh. Ramajaya Group, Grup, Pimpep. Mana? Mana? Tuh. Ya, pimpinan. Bukan Pimpep. Lah, pimpinan disingkat. Pimpinan Bang Adung Leman Anak. Leman Putra. Apa anak Putra? Gitu ya. Almarhum. Set alamat. Bego almarhum. Alamat. Oh ya, alamat Kapep. Kampung. Kampung kecil amat sih. Ini kampung. Oh, kampung ya. Kampung Pulau Siri. Ya. Retet. RT. RT Ret. Iya, RT. RT 01 garis sedeng. Garis miring. Hah? Garis miring. Emang miring kagak sedeng. Gitu ya. Des, D, des, D, D, S, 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 D, S. Desa jatuh. D, D, S, A, S, A, desa. Desa Sukajadi. Iya. Kucek. Buset. Oke, kecamatan. K, E, C, Kecap Bango. Kecamatan Sukakarya. Kabek. Kabupaten. Oh, kabupaten ya. Kabupaten Bek. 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 Bekakak entong. Bekasi. Iya. Iya. Alhamdulillah nggak hujan. Tadi saya udah ngegantung kodok. Di mana, Jak? Di belakang. Ngegantung kodok? Ya untung aja bukan kodok bancet. Emang kalau kodok bancet? Buset, kodok bancet mah sering banget ngebohongin kita. Iya loh kah? Wih, gue lagi ngobrol sebelahnya sawah ada kobak. Kodok bancet berbunyi cetek, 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 cetek. Cetek, cetek, cetek ya? Iya, gue kirain cetek. Pas turun sepinggang. Ini bego kodok apa lu sih, Jak? Iya, kodok masih kecil nipu, bagaimana udah gede. Lalu jadi bego lah kodok berbunyi jadi turutin bae. Iya, alhamdulillah saya udah ngegantung kodok Cina. Iya. Itu di belakang panggung. Iya, saya nggak lupa baca bismillah 3 kali, selawat Nabi 3 kali. Doanya? Iya. Doanya tadi itu alhamdulillah biar katanya udah teduh angin kencengnya nggak turun. Iya, hujannya ya. Kodok. Kalau hujan? Nggak tahu hujan mah. Turun. Iya. Doanya bismillahirrahmanirrahim. Belut putih, lindung putih, di lubang loncat, di lojer leor, bantal gunung, arek saat, jabang bayi, arek medal, proyek brojol, proyek brojol. Doa hujan ya? Itu doa beranak susah. Doa hujan, ya gue mau nanyain ge. Itu mah doa beranak. Kalau doa hujan? Doa hujan gue belum bisa, jangan dipending dulu ya. Wah, kok hujan dari kemarin semua? Kan ada kodok. Iya, kita ngehibur. Ki, tukang rebab. Tukang rebab. Kong, kong. Kong. Laki-laki tidur mulu. Iya, manja kayak ngolor mulu. Gua dikit tuh. Iya, giginya. Ini lagi mikirin giginya hilang. Kemarin gua suguhin akar kelapa, kagak mempan, kue procot. Iya. Pas gua kasih beling mempan. Belingnya yang mempan ya? Enggak, isinya pada bengkak. Loh, beling bukan bengkak lagi berdiarah. Iya, kita ngehibur Bapak Hajat sekeluarga. Iya, tadi juga tuh saudara saya tuh. Iya, Iya. Bapak. Bapak RT Nilim. Bapak RT Bolot ada. Bapak RT Bolot kalau saya nyanyi di jangan disawer sama bocapan. Jangan.